Amen. Au nom du Père, du Fils, Saint-Esprit, un seul Dieu, Amen. Que sa bénédiction repose sur nous tous. Amen. Alors aujourd'hui, l'Évangile nous présente l'histoire d'un couple, un prêtre nommé Zacharie et sa femme Élisabeth. C'était un couple marié dont la révélation divine témoignait, disait, je cite, « Et ils étaient tous deux justes devant Dieu, marchant sans reproche dans tous les commandements et jugements du Seigneur. » Mais malgré qu'ils étaient justes, ils étaient irréprochables dans tous les commandements et jugements de Dieu. Ils avaient vécu une épreuve très difficile dans leur vie. Comme c'est écrit, je cite, « Ils n'avaient point d'enfants, parce qu'Élisabeth était stérile, et ils étaient l'un et l'autre avancés en âge, en plus. » Donc cette situation était considérée parmi la société juive comme une honte, parmi le peuple juif, parce que Dieu ne leur avait pas donné de descendance. Par conséquent, ils ne partageraient pas la descendance du Messie attendu. Et pour les Juifs, cela était considéré comme une honte de ne pas participer dans cette descendance du Messie. Une honte et en plus une malédiction de Dieu. Et ils ont certainement demandé beaucoup à Dieu, dans leur jeunesse, de leur donner une progéniture. Et certainement, avec le temps, ils ont cessé de demander. Parce que comme c'est écrit, je cite, « Parce que je suis vieux et ma femme est bien avancée dans ses années. » Peut-être ils ont oublié leurs demandes, mais Dieu n'a pas oublié leurs demandes. Un jour, Zacharie accomplissait son travail sacerdotal. Il offrait de l'encens dans le temple. Comme c'est écrit, je cite, « D'après la règle du sacerdoce, à entrer dans le temple du Seigneur pour offrir le parfum, l'encens. » Toute la multitude du peuple était dehors en prière à l'heure du parfum, à l'heure de l'encens. Alors un ange du Seigneur apparut à Zacharie et se tint debout à la droite de l'autel des parfums. L'ange Gabriel lui apparut pour lui dire, je cite, « Ne crains point, Zacharie, car ta prière a été exaucée, même si tu l'as oubliée, même si tu as supprimé de ta vie cette demande que tu as demandée à Dieu. Ta femme Élisabeth enfantera un fils et tu lui donneras le nom de Jean. Si vous oubliez votre demande, ou même si vous arrêtez de la demander parce qu'elle est devenue impossible d'être exaucée, Dieu Tout-Puissant ne l'oublie pas et l'exauce. Mais au moment opportun, même si c'est impossible d'après les mesures humaines, mais au moment opportun, selon la sagesse et l'économie de Dieu, ça sera exaucé. C'est pour cela que David nous fait apprendre dans son psaume, je cite, « Je t'ai crié, Seigneur, dans ma tristesse, et tu m'as répondu. » Dieu, il est là toujours pour répondre, il n'oublie rien, il entend, il écoute tout. Alors là, nous allons essayer de comprendre la réponse de Dieu à notre égard. Et selon quelle mesure nous exauce-t-il? Alors, première chose à savoir, c'est Dieu ne t'exauce pas si la demande n'est pas dans ton intérêt spirituel ou si elle ne contribue pas à ton salut. Comme c'est écrit selon l'épître de Saint Jacques, je cite, « Vous demandez et vous ne recevez pas parce que vous demandez mal. » Ce qui est mal, ça veut dire qu'il n'est pas dans ton intérêt spirituel. C'est ça qui compte aux yeux de Dieu. Ou si elle ne contribue pas à ton salut. C'est ça ce qui compte aux yeux de Dieu. Mais vous demandez mal dans le but de satisfaire vos passions
vos ambitions, vos pensées, vos désirs. Les demandes ne sont peut-être pas mauvaises en elles-mêmes, mais elles sont mauvaises pour ta vie, ou pour ta situation, ou pour tes propres ambitions. Donc, n'aie pas peur et ne doute pas en Dieu s'il n'exauce pas ta demande. Sûrement, ou bien ce n'est pas un temps opportun, ou bien c'est du mal pour toi. Deuxième point, il peut vous sembler que Dieu tarde à répondre. Dieu ne tarde jamais à t'exaucer, mais il y a toujours un temps pour tout sous le ciel, dans le plan de Dieu, dans l'économie de Dieu. Comme c'est écrit, chaque chose a son temps. Donc Dieu ne tarde jamais, mais c'est toi qui es toujours pressé. Et bien, Dieu ne tarde jamais, c'est toi qui es toujours pressé. Dieu, il œuvre, il ne dort pas. Il répond et donne dans la plénitude du temps, dans ce qu'on appelle le temps opportun, qui est le temps déterminé, pas par ton désir, mais déterminé par l'économie de Dieu, la volonté de Dieu. Troisième point, Dieu, il exauce et donne, et on a dit, et on dit toujours de lui qu'il est généreux dans son don. Il donne généreusement. Comme c'est écrit selon Saint Jacques, l'épître de Saint Jacques, je cite, « Si quelqu'un d'entre vous vous manque de sagesse, ou vous manque quelque chose, qu'il la demande à Dieu, qui donne à tous généreusement, et sans reproche, et elle lui sera donnée. » Donc, c'est un Dieu généreux. Il œuvre toujours, mais selon sa sagesse et selon son économie. Quatrième point, Dieu donne selon sa bonne volonté. Il est toujours de bonne volonté, et non selon ta volonté. Et là, je vous rappelle toujours qu'il y a ce dont tu as besoin et dont tu veux, voilà, ce que tu veux. Vouloir, c'est autre que avoir besoin de quelque chose. Et le besoin, aux yeux de Dieu, c'est des besoins pour ton salut et l'éternité, pas la terre et ce qui se passe sur la terre. Donc, notre Dieu est un Dieu bon. Ta volonté n'est pas toujours bonne pour ton salut ou pour le salut même de ceux dont tu es responsable. Notre Dieu est un Dieu bon et tous ses dons sont bons. C'est pour cela que c'est écrit selon l'épître de Saint Jacques aussi, je cite, « Toute grâce excellente et tout don parfait descendent d'en haut, du Père des Lumières, chez lequel il n'y a ni changement ni ombre de variation. Il est toujours bon, il ne sera jamais mauvais ou radin, ou il ne s'intéresse pas à l'homme et son salut et son bonheur. Mais ce sont des mesures différentes entre l'homme et Dieu. Quel est ton bonheur à tes yeux et quel est ton bonheur aux yeux de Dieu? Tu sais la différence. Et c'est pour cela que Dieu, il agit, il œuvre, il exauce tes demandes selon ses mesures de ce qui est bien pour toi et ce qui est bonheur pour toi. Cinquième point. Dieu exauce et donne plus que ce que nous demandons et plus que ce que nous pensons. Zacharie le prêtre n'a demandé qu'une simple descendance. Dieu lui a donné Jean le précurseur. Je cite ce qui était venu selon cet enfant-là, cette descendance-là, selon saint Matthieu. En vérité, je vous le dis, parmi ceux qui sont nés de femmes, il n'y a pas eu de plus grand que Jean-Baptiste. Je voudrais tout simplement une petite descendance, une simple descendance, non.
Dieu nous donne plus que ce que nous demandons et plus que ce que nous pensons. Et c'est écrit, je cite, car il sera grand devant le Seigneur, cet enfant que tu as demandé. Et il sera rempli de l'Esprit Saint dès le sein de sa mère. Il n'a demandé qu'un simple enfant. Dieu lui a donné plus que ce qu'il demandait et plus que ce qu'il souhaitait. C'est ça la générosité de Dieu. 6e point. Dieu voit plus loin que vous ne voyez. Comme c'est écrit, selon l'épître aux Romains, je cite, « Ô profondeur de la richesse, de la sagesse et de la science, de la connaissance de Dieu. » Profondeur de la richesse, de la sagesse et la science de Dieu, que ses jugements sont insondables et ses voies incompréhensibles. Car qui a connu la pensée du Seigneur ou qui a été son conseiller? On doit avoir tout simplement la sûreté que Dieu voit plus loin que nous voyons. Dernier point. Dieu n'oublie jamais, mais il est patient avec sagesse et planification. Parfois, tu oses dire, pourquoi tu m'as oublié, Dieu? Jamais. Dieu n'oublie personne. Mais comme je te dis, tu es toujours, c'est toi qui es pressé. Et parfois, tu demandes mal. Dieu n'oublie pas, mais il est patient avec sagesse et planification. Il n'est pas patient par paresse, non, par sagesse. Il n'oublie jamais. C'est écrit selon la prophétie d'Ésaïe, je cite, « Sion disait, l'Éternel m'abandonne, le Seigneur m'oublie. » Alors qu'est-ce qu'il répond, le Seigneur? Il nous dit toujours, quand on sent qu'il nous oublie, une femme oublie-t-elle l'enfant qu'elle allait? N'a-t-elle pas pitié du fruit de ses entrailles? Quand elle l'oublierait, parfois, ça peut passer par faiblesse. Une mère peut oublier son enfant, ce qui est très difficile. Mais même si elle l'oublie, moi, je ne t'oublierai point. Voici, je t'ai gravé sur mes mains. Vous savez, quand vous avez peur ou vous craignez d'oublier quelque chose, vous la gravez sur, non pas graver, mais l'écrire sur votre main pour que ça soit toujours devant toi. Alors, tout simplement, Dieu s'adresse à nous dans notre vocabulaire en disant que je ne peux pas t'oublier. Voici, je t'ai gravé sur mes mains. Non, pas tout simplement écrit, mais gravé sur ses mains. Donc, ne pense jamais que Dieu t'a oublié. Celui, dans sa sagesse, a géré tout cet univers-là. Est-il incapable de gérer ta vie, de voir mieux que toi? Sûrement, il sera plus sage que toi, parce qu'il connaît ton bonheur beaucoup plus que toi-même, sachant que la chose la plus importante qui compte pour Dieu dans ta vie est ton salut, rien d'autre. Mais toi, la dernière chose dont tu penses, c'est ton salut. C'est pour cela que tes demandes ne sont pas des demandes qui intéressent l'économie de Dieu. C'est pourquoi, mes bien-aimés, suivant l'enseignement des Écritures sur la bouche du prophète David, il nous dit, je cite, « Demandez et attendez le Seigneur. » C'est facile de demander, mais c'est trop difficile d'attendre le Seigneur. Mais avec ces points-là, comme le psaume nous dit, attendez le Seigneur, soyez forts et laissez votre cœur être courageux et attendez le Seigneur. Ce qui t'aide à attendre le Seigneur, ce sont les 6 points dont je t'ai parlé. Dieu exauce et donne comme un Dieu qui aime, un Dieu qui est sage, un Dieu qui est bon, un Dieu qui est généreux. Ne doutez jamais de son amour, ni de sa sagesse, ni de sa bonté, ni de sa générosité.
النهارده يا أحبائي يعرض لنا إنجيل قصة زوجين، كاهن اسمه زكريا وامرأته أليصابات. كان زوجان يشهد لهما الوحي الإلهي قائلا، ده الوحي الإلهي اللي شهد لهم، ويقول: وكان كلاهما برين أمام الله سالكين في جميع وصايا الرب وأحكامه بلا لوم. ورغم برهم ورغم أنهم سالكين في جميع وصايا الله، لكن ربنا سمح لهم بتجربة شديدة جدا في حياتهم، زي ما هو مكتوب: ولم يكن لهما ولد إذ كانت أليصابات عاقرا وكان كلاهما هي عاقر وكلاهما متقدمين في أيامهما. الوضع ده طبعا النهاردة بنشكر ربنا عليه ونقول خلاص حسب إرادة ربنا، لكن زمان عند اليهود وما زال عند اليهود المرأة العاقر دي معناها إن ده عار بين الناس. ليه؟ لأن ربنا مش هيعطيها نسل، وبالتالي مش هتشترك في نسل المسيح المنتظر، فيبقى ديت عدم بركة ولعنة من الله. كان المجتمع اليهودي يبص كده. عشان كده أليصابات لما تمت المعجزة وحبلت قالت شكرت ربنا أنه رفع عاري من وسط الناس. فرغم أنهم كانوا برين وبلا عيب في جميع وصايا ربنا، لكن ربنا سمح بالتجربة دي. وأكيد يا أحبائي أنه أليصابات وزكريا كانوا بيطلبوا بشدة في شبابهم أن ربنا يعطيهم نسل، وأكيد كمان من زمان بطلوا يطلبوا. ليه؟ لأنه زي زكريا لما قال: لأني أنا شيخ وامرأتي متقدمة في أيامها. خلاص بقى استحالة أنا أطلب من ربنا حاجة زي كده، لأنها مستحيلة في نظر الناس. فممكن يكون زكريا وأليصابات خلاص نسيوا، لكن الله لا ينسى طلبتك أبدا. ما دام اتسجلت عنده لازم ربنا يهتم بيها. ففي يوم كان زكريا بيقوم بعمله الكهنوتي، وكان يرفع بخور في الهيكل زي ما انتم سمعتوا. حسب عادة الكهنوت أصابته القرعة أن يدخل في الهيكل وهيكل الرب ويبخر، وكان كل جمهور الشعب يصلون خارجا وقت البخور. فظهر له ملاك الرب واقفا عن يمين المذبح. ظهر له الملاك جبرائيل عشان يخبره. قال له ايه؟ لا تخف يا زكريا. زكريا مش فاهم ليه، يعني ده هو نسي طلب من ربنا ايه، او خلاص ما عندوش امل ان ربنا يبص في الموضوع ده. ما خلاص لو كان عاوز ربنا يديني ناس كان اداني. ده تفكير البشر. فقال له الملاك: لا تخف يا زكريا، لان طلبتك قد سمعت، وامرأتك إليصابات ستلد لك ابنا وتسميه يوحنا. فإن نسيت أنت طلبتك لربنا لأنها أصبحت مستحيلة، أو أنت فقدت الأمل في تنفيذها، الله القادر على كل شيء لا ينساها، بل يستجيب لها ويستجيب لك، لكن في الوقت المناسب حسب حكمة الله وحسب تدبيره. حط دي في ذهنك، حسب حكمة الله وتدبيره. عشان كده داود كان دايما يقول: إليك يا رب صرخت في حزني فاستجب لي، صرخت إليك من كل قلبي فاستجبت لي يا رب. اصرخ، لأن طبعا احنا بشر وفي حاجات بتألمنا وفي حاجات بتبقى عار لينا. ارفع يا رب عني هذا العار وهذه الخطية. هنا وتعالوا بقى نتحدث عن استجابة الله لنا وكيف يستجيب لنا. أول حاجة حطها في ذهنك إن الله لا يستجيب إن كانت الطلبة لا تفيدك ولا تفيد خلاصك، لا تفيدك روحيا ولا تفيد خلاصك. لأنه يعقوب يقول لنا: تطلبون ولستم تأخذون. ليه يا رب؟ ليه بنطلب؟ مش أنت قلت لنا اطلبوا تجدوا، لكن تطلبون ولستم تأخذون لأنكم تطلبون رضيا. إيه الرضي؟ ده أنا بطلب منك صحة. هو ده وحش الصحة؟ ده أنا بطلب منك يعني خير ومادة عشان أصرف على العيال إيه اللي وحش في كده؟ رضيا لحياتك الروحية ورضيا لخلاصك. هو ده الرضي، هو دي الرضاءة اللي في عين الله، إن طلبتك
تطلبون ولا تأخذون لكم تطلبون رضيا. لا مهم لحياتك الروحية، بل بالعكس ممكن يكون ضار، ولا كمان لخلاص نفسك، وهو ده اللي يهم ربنا. تطلبون ولستم تأخذون لكم تطلبون رضيا لكي تنفقوا في لذاتكم. هو غلط يا رب كده ان انا بحب اجري تديني الصحة عشان البس شورت وانزل اتفسح؟ ليه جبت لي المشكلة دي في الركبة؟ ليه عملت مش عارف ايه في ظهري؟ يا ابني حبيبي لو كان اداك صحة الله اعلم كنت عملت ايه بالصحة دي. لو اداك مال الله اعلم كنت عملت ايه بالمال دوت. بالنسبة لحياتك الروحية اللي تهم ربنا وخليته ينزل من السماء ويأتي إلى الأرض ويصلب على الصليب. الطلبة يا أحبائي قد لا تكون رضية في ذاتها، لكنها رضية لحياتك أنت أو لظروفك أنت أو لخلاصك أنت. وقد يبدو تاني نقطة، وقد يبدو بقى لك أن الله بطيء في استجابته، طويل البال قوي. ربنا حلو قوي. ناس كتير قوي تفكر ان ربنا حلو قوي بس بطيء، تمام، مش سخن كده زينا. لا يا حبيبي، الله لا يبطئ ابدا، ولكن لكل شيء تحت السماء وقت. الله لا يبطئ ابدا، ولكنك انت اللي مستعجل جدا. انت اللي مستعجل، مش ربنا اللي بطيء. الله يعمل ويستجيب يا احبائي ويعطي في ملء الزمان. ملء الزمان هو الزمان اللي بيحدده تدبير الله وحكمة الله، مش إرادتك أنت، مش طلبك أنت. الله، ثالث نقطة، الله يستجيب في الوقت المناسب ولا يتباطأ. والنقطة الثالثة، الله يستجيب ويعطي، وقيل عنه إنه سخي في العطاء. تنساش الحتة دي. عشان كده يعقوب الرسول يقول لنا: وإنما إن كان أحدكم تعوزه حكمة أو تعوزه أي شيء فليطلب من الله الذي يعطي الجميع بسخاء ولا يعير فسيعطى له. إذن الله عنده حكمة، عنده وقت معين، عنده هدف دايما خلاصك وحياتك الروحية. يبقى الله يعطي حسب مشيئته الصالحة. كمان مشيئته دايما صالحة. مشيئتك انت قد تكون غير صالحة لخلاصك او لخلاص من تعولهم، لكن مشيئة الله دايما صالحة. وعشان كده دايما اللي بيديهولك حتى لو انت مش عاوزه لكن يكون صالح ليك. إلهنا إله صالح وكل عطاياه صالحة. عشان كده تلاقي مكتوب في يعقوب الرسول: كل عطية صالحة وكل موهبة تامة حلوة هي من فوق نازلة من عند أبي الأنوار الذي ليس عنده تغيير ولا ظل دوران. إلهنا يا أحبائي إلهنا إله محب سخي حكيم، يسعى دايما إلى خلاص نفسك وحياتك الروحية. نقطة تانية، الله يستجيب ويعطي أكثر مما نطلب وأكثر مما نفتكر. خد زكريا الكاهن، ما طلبش غير حتة عيل، عاوز نسل بس عشان العار، مش عاوز أكتر من كده. عيل يا رب، هيكتر عليك عيل؟ خلاص عجزنا والولاية عجز، خلاص مش عاوزين منك حاجة. لكن شوفوا بقى عطية الله في الوقت المناسب. الكتاب يقول عن عطية الله ديت: الحق أقول لكم لم يقم بين المولودين من النساء أعظم من يوحنا المعمدان. ده أنا عاوز حتة عيل هديك أعظم مواليد النساء. ويكون لك فرح وابتهاج وكثيرون سيفرحون بولادته لأنه يكون عظيما أمام الرب. يا رب ده أنا عاوز بس يعني. لا يا حبيبي هديك، ما دام ده يفيد خلاصك ويفيد تدبيري. ومن بطن أمه يمتلئ من الروح القدس. طلب مجرد عيل، أعطاه الله أكثر مما طلب وأكثر مما تمنى. نقطة مهمة أخيرة أو قبل الأخيرة، الله يا أحبائي الثق أنه يرى أبعد مما أنت ترى. عشان كده بولس الرسول يعلمنا، وخلي دايما لما ما تفهمش ربنا وما تفهمش معاملة ربنا معاك افهم الآية دي: يا لعمق غنى الله. عنده كتير، ممكن يديك كل حاجة انت عاوزها بس مش هتفيدك وممكن تضرك. يا لعمق غنى الله وحكمته وعلمه. هو عارف بكل شيء وعارف
أبعد منك، وكل ما يسمح به هو الخيرك وخير من متعوله. ما أبعد أحكامه عن الفحص وطرقه عن الاستقصاء. تعالى كده وحاول تفهم طريق ربنا أو طريقة تفكيره، ما تقدرش تدرك، لأن من عرف فكر الرب أو من صار له مشيرا، ما تقدرش تعرف ربنا بيفكر إزاي، لأنك أنت ما أنت شايف اللي ربنا شايفه. بعد نظرك مش زي بعد نظر الله. آخر نقطة يا أحبائي، الله لا ينسى لكنه يتأنى بحكمة وبتدبير. حاجات بتبقى خسر حتى ربنا، حاجات في الخدمة أقول له يا رب متأخر ليه؟ يا رب ما أنت عارف العوز بتاعنا، أنت نسيتنا ولا إيه؟ يقول لنا الكتاب في نبوة أشعية، قالت صهيون، شعب الله بيقول لربنا، قد تركني الرب وسيدي نسيني. يرد عليه ربنا يقول لها لا يا صهيون، لا يا شعبي، لا يا أولادي، هل تنسى المرأة رضعها فلا ترحم ابن بطنها؟ حتى هؤلاء ينسينا، ممكن اتشغلت، وأنا لا أنساك. ده وعد من ربنا، أنا لا أنساك، هو ذا على كفي نقشتك. عارفين لما بتنسوا حاجة وعايزين خايفين تنسوها بتعمل ايه؟ بتروح كاتبها على كفك، كاتبها. ده مش كتب اسمنا، ده نقشنا، حفرنا على كفه، يعني مش ممكن ينسانا، بيكلمنا بالطريقة بتاعتنا بس حسب حكمته وتدبيره والوقت المناسب. وبعدين يا أحبائي، يعني اللي دبر بحكمته كل هذا الكون، هل يعجز عن تدبير حياتك وفي الوقت المناسب؟ هل هينساك؟ علما ان اهم ما يهمه في حياتك هو خلاصك. اذا يا احبائي، خذوا نصيحة داود النبي، روشتة زنططة، يقول لنا ايه؟ اطلب وانتظر الرب، اطلب وانتظر الرب. وفي قلبك السبع نقط دول، انتظر الرب ليتشدد ولا يشجع قلبك، وانتظر الرب، الله يستجيب ويعطي كإله محب حكيم صالح سخي. فلا تشك يا حبيبي في محبته ولا حكمته ولا صلاحه ولا سخائه، حتى لو انت مستعجل، هو إله محب صالح، له المجد الدائم إلى الأبد، آمين.